Impictera, duo puer Romani son. Sextus molestus puer est. Marcus is Sextus son amici. Marque, quid Sextus? Ecce, quid est? Es piscina et orto. Etiam in horto, es servus, nomine davus. Non illos pueros amo, illi pueri son salti et molesti. In horto, willici es servus nomine getam. Esse servus non amo! Nescio, portase curibat. Ubi sunt canes. Canes sunt arborem. Agite canes. Latra. Okay, get them.